Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Гъатхасэхэм я пӏалъэщ. Жыг хадэхэкӏхэмрэ хадэцӏыкӏухэкӏхэмрэ щыбгъэтӏысын, ахэм уазэрылэжьын хуейм теухуа чэнджэщхэр щыдгъуэтащ мэкъумэш гупсэм. Зэчиифӏэхэм я лэжьыгъэм къыпэкӏуэу, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмрэ гъуазджэхэмрэкӏэ цӏыху ӏэзэхэр зи фӏэщыгъэцӏэ тхылъ гъуэзэджэм и лъэтеувэр ящӏащ. Театракӏуэхэм я нэгу зрагъэужьащ. Хэгъуэгу къалащхьэм деж щызэхэтащ Сандро гушыӏэ спектаклым и япэрей гъэлъэгъуэныгъэр. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым и деж щызэхэтащ хэгъуэгум и ӏуэхущӏэ нэхъыщхьэхэм ящыщ зыр, лэжьапӏэ лъыхъуэ жармыкӏэр. Абы хэтащ республикэм и предприятие нэхъ лъэщ дыдэхэу 90 нэс, курыт еджапӏэу, сабий ӏыгъыпӏэу 90, медицинэ къулыкъущӏапӏэ зыбжанэ. Жармыкӏэр екӏуэкӏащ зэпсэлъэныгъэ убгъуахэр хэту, мастер-классхэр куэду къыщыгъэсэбэпауэ. Лэжьакӏуэ лъыхъуэхэми, лэжьапӏэ зэзгъэгъуэтыну хуейхэми мы зэӏущӏэм иужькӏэ зыщӏэхъуэпсар зыӏэрагъэхьэну мэгугъэхэр. Лэжьапӏэ лъыхъуэ жармыкӏэм хуэгъэза упщӏэхэм я жэуапхэр убгъуауэ нэӏуасэ зыщыхуэфщӏыфынущ Къэрэшей-Шэрджэс правительствэм и интернет-сайт хэхахэм и деж. 1190 гъэм и нэщӏ мазэ, Рэмэзан мазэ лъапӏэр нобэ еух. Жумэ нэмэзыр пщэдей, мэлыжьыхьым и пщӏым, сыхьэтыр им щӏидзэнущ. Махуэщӏым темыпыӏэу поплъэ ислъам диным псэ къабзэкӏэ бгъэдэт цӏыху дэтхэнэри. Муслъымэн къэс я къалэнышхуэр, хьэж къэщӏыныр мы нэщӏ мазэм зыгъэзащӏэу къекӏуэлӏэжа Эрсакон къуажэм и ефэнды Хьэтыкъуей Руслан хьэжы хьид махуэшхуэмкӏэ йохъуэхъу ди хэгъуэгум щыпсэу цӏыхухэм. Нэщӏауэ хъуами, сывохъуэхъу. Гуэныхь зимыӏэ щыӏэкъым, псоми гуэныхь зырыз диӏэщ. Гуэныхь зиӏауэ хъуами, Алыхь. Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ, Алыхьым ди гуэныхь тхуигъэгъу. Нэщӏ мазэр гуэныхьгъэгъу мазэ жиӏа. Цӏыхум и гуэныхьхэр щигъэгъу мазэращ жиӏащи, Алыхьым и гущӏэгъущӏым, Алыхьым и гуэныхьгъэгъум зыхиубыдэм ящыщ Алыхьым тхуищӏ дэтхэнэ муслъымэнри, дэтхэнэ адыгэ лъэпкъри. А махуищыр гьид махуэу йокӏуэкӏри, а махуищым ушхэн хуей. Нэщӏ зыӏыгъахэм. Итӏанкӏэ абы къинэмыщӏа Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлам зэрыжиӏэмкӏэ, гьид махуэ бгъэмахуэщӏа иужькӏэ а шесть днейр пыбдзэжыну унэщӏыну суннэуэ егъэув. Ар нэхъ псапэшхуэу етх апхуэдэу пщӏыну. А махуищым жиӏа гьид махуищым унэщӏ хъунукъым махуэщӏым дей. А махуищми ушхэн хуей, хьэщӏэу, хьэщӏэ обычно хьэщӏэхэр зэхуокӏуэ жаӏэ. Хьэщӏэу зэхуэкӏуэн хуей, бгъэхьэщӏэн хуей, бгъэшхэн хуей. Гьид махуищым хьэдэхэр щекӏуэлӏэж махуэ жаӏэ. А махуэми хуабжьу нэмэз пщӏа иужь, пщэдджыжь нэмэзым мэжджытым кӏуа иужь, цӏыхум ди щэнхабзэу тхэлъщи, мэжджытым кӏуа иужь кхъэмкӏэ докӏуэ. Ди лӏахэм щхьэкӏэ дугьэ дощӏ, тхьэ дахуолъэӏу. А махуищми зи псэ къытщыгугъу хьэршым къикӏауэ дугьэ яхуэтщӏын хуей, тхьэи дахуэлъэӏун хуей. Мартым икухэм КПРФ-м и рескомым и хэщӏапӏэм и деж Хэкур фӏыуэ лъагъунымрэ къэралым и лӏыхъужьыгъэ тхыдэмрэ ятеухуа ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэн щекӏуэкӏащ. Ар зэхэтащ Компартым и хэгъуэгу къудамэм и унафэщӏ, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ зэӏущӏэм и депутат Бытаев Кемал и хьэрычэткӏэ. Донбасс нэмыцэ-фашист зэрыпхъуакӏуэхэм къызэрыӏэщӏахыжрэ илъэсищ зэрыхъуам траухуат псапащӏэ зэщӏэхъееныгъэм хэту нобэ военнэ операцэ хэхам щыӏэ ди зауэлӏхэм ядэӏэпыкъухэм я цӏэ иӏуэныр. Рескомым къраджат фронт зэпылъыпӏэ дыдэм щыӏэ ди щӏалэхэр. Нобэкӏэ ахэм я нэкӏухэр зэхуэщӏащ, я цӏэ дыдэхэм я пӏэкӏэ фронтым щызэрахьэ цӏэ хэхаращ къызэреджэхэри. Хьэбэз районым икӏа Сантинэ цӏэр зезыхьэ ди хэкуэгъу щӏалэм зэрегъакӏуэ цӏыху 700-м нэблагъэ зыщӏэтха Don't Stop War телеграм-каналри а гупым и ӏуэхухэри. Ахэм пыщӏэныгъэ ядэзыӏыгъхэм ящыщщ Адыгэ-Хьэблэ районым икӏ гуманитар дэӏэпыкъуныгъэ зи нэӏэм щӏэт Аслъэныкъуэ Заремэ. Первэу щедгъэхьым щыгъуэ, япэхэр, япэ грузхэр щедгъэхьым щыгъуэ, и ныкъуэри тӏэкӏуи нэстэкъым, и ныкъуэри куэдрэ тетти, гугъу дехьт. Ди сабийхэр абы щыӏэти, зыхуэныкъуэ гуэрэхэр зэхэтхти. Мис мы мобилизовать ящӏу кӏуа щӏалэхэр щӏэлъэӏун зыгуэрэхэм щыщӏадзэм щыгъуэ. къахуэдгъуэту яхуедгъэхьын хуэдэу пщэрылъ къысщыхъури, абы къикӏыу щӏэздза. Арати, иджы гуп зэхуэтшэсри, иджы зэрыжаӏэм нэхъей ватсапымкӏэ гуп создавать дыщӏри, а гупыр зэ зы къыхыхьэмэ, зэ тӏу къыхыхьэмрэ гупышхуэ дыхъуауэ, иджы гупышхуэ дыхъуу, помощь бойцам КЧР жэуэ гупышхуэ диӏэщи, ахэм къахьымкӏэ, ахэм зэхуахьэсымкӏэ сабийхэр, сабий щыжысӏэкӏэ ахэр псори дэ ди сабий, щӏалэхэр зыхуэныкъуэ лъэпкъыр идогъэгъуэт къызэрыдэлъэӏухэмкӏэ. Сантинэ зи унафэщӏ гупымрэ Къэрэшей-Шэрджэсым и гуманитар зэщӏэхъеиныгъэм хэтхэмрэ зэдаӏэ хъуа зэпыщӏэныгъэм щогуфӏыкӏ Заремэ. Телеграмым дейкӏэ сылъыхъуурэ щӏалэ гуп къэзгъуэта Дон Стоп-Вар жэуэ. А Дон Стоп-Варыр ахэр непосредственно ипэм сабийхэр дэщыӏэ ипэм макӏуэри, дэ едгъэхьар мобыхэм зэуэ зыхуэныкъуэр ирагъэз. Арати, абы къыщӏэддзауэ илъэсым щӏигъуауэ дызэдолажьэ Дон Стоп-Вар гупымрэ дэрэ. Щӏалэхэм егъэлеяуэ ӏуэху куэд зэфӏагъэкӏ, ӏуэху куу, ӏуэху хьэлъэ зэфӏагъэкӏти, ну, абы я ӏуэхур тегъэчыныхьауэ зыми яцӏыхутэкъыми, сыхуея ахэм я ӏуэхум тӏэкӏу тепсэлъыхьу, ящӏэхэр ялъагъуу, цӏыхухэм къагурыӏуэу зыщӏагъэкъуэн хуейт, сыхуейти, дызэхуэзауэ, дызэдоӏэпыкъу, дыщӏэнуӏэми дызэгъусэу дощӏэр. Рескомым и унафэщӏым къекӏуэлӏахэм фӏыщӏэ яхуищӏри, Донецк зэхэуэм и илъэс ищӏым теухуа юбилей медалхэмрэ саугъэтхэмрэ яритыжащ фронтым къыӏукӏа щӏалэхэми, республикэм ису хуэӏухуэщӏэ СВО-м хуэзыщӏэхэми. Фӏыщӏэгуапэ псалъэм и гъусэу Сантинэ къыжиӏащ и политикэ ӏуэху еплъыкӏэри, СВО-р Урысейм и шынагъуэншагъэр хъумэным зэрытегъэпсыхьари. Урысейм и политикэр дэзыщтэ дэтхэнэми фӏы дыдэу къацӏыхуащ мы щӏалэхэри, ахэм ди дзэ зэщӏэузэдахэм хуащӏ дэӏэпыкъуныгъэри. Апхуэдэу куэд мыщӏауэ мы гупым къабгъэдэкӏыу фронтым щыӏэ ди сэлэтхэм хурагъэшащ машинэ ӏэбыдэ-лъэбыдэу пщӏым зэрынэхьэс, Хэкум и джэ макъ жыхуиӏэ волонтер гупым и хьэрычэтщӏакӏуэхэм яхэт ди дэлэжьэгъу Шуштаевэ Лилие зэрыжиӏэмкӏэ, Сантинэ и гупым яхузэфӏэкӏа дэӏэпыкъуныгъэр сом миллиард ныкъуэм куэд щӏащ зэрыщхьэдэхрэ. Сэлэтхэм я мызакъуэу сабий ибэхэр здаӏыгъхэмрэ военнэ сымаджэщхэми зэпымыууэ зыщӏагъакъуэ. Фронтымрэ тылымрэ лъэщу зэбгъэдэтмэ, ди текӏуэныгъэри нэхъ псынщӏэу къэсынущ, жаӏащ зэӏущӏэм хэтахэм. Къанэ Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мэкъумэш лэжьыгъэхэмкӏэ чэнджэщ здат Россельхозкупсэ жыхуиӏэ къулыкъущӏапӏэм Черкесск къалапщэр щихэщӏапӏэщ. Абдеж екӏуалӏэ цӏыхухэм щагъуэт жыг хадэхэкӏхэр, хадэцӏыкӏухэкӏхэр щыбгъэтӏысын, ахэм уазэрылэжьын хуейм ятеухуа чэнджэщхэр. Купсэм и ӏэщӏагъэлӏ нэхъыщхьэм къыжеӏэр гъатхэпэм хадэм щызэфӏэпхын хуей лэжьыгъэхэр зыхуэдэр. Мы къэрал къулыкъущӏапӏэм иӏэщ лабораторие хэха щӏэныгъэкӏэ цӏыхум шхын узыншэ къигъэкӏын папщӏэ щыӏэ хэкӏыпӏэхэр иджу. Жыгыщӏэ гъэтӏысхьэнхэр псалъэм папщӏэ нэхъыщхьэу бжьыхьэ кӏасэм къызэфӏэгъэкӏыпхъэщ, жеӏэ агроном Зубко Андрей. Абы къинэмыщӏауэ, мэлыжьыхьым, апрель мазэм, сыт нэхъапэ дыдэу тщӏэн хуейр жыхуиӏэ упщӏэм и жэуапри мыращ. Что мы опоздали, что мы успеваем? Каждый год у нас апрель по-разному. Один год он чуть холоднее, другой год чуть-чуть теплее. Мы дызэрыт мазэр илъэс къэси зэщхькъым, зэ пасэу къокӏуэ, зэми къыкӏэроху. Абы къыхэкӏыу псалъэм папщӏэ жыгыр къызэрытӏэпӏа щӏыкӏэм теплъытэн хуейщ узэрелэжьыну щӏыкӏэри. Ухъуэнщӏыгъуэкӏэ иджыпсту хуабжьу дыкъыкӏэрыхуащ. Нобэкӏэ ахэр ухъуэнщӏагъэхыу, пыупщӏыпӏэхэм шэхухэр щыхуэжауэ, хущхъуэ уэу нэхъ лъэщхэри тевутхауэ фрихьэлӏэн хуеящ апрелым и кум. Иджыпсту тевутхэ хъунур медь жыхуэтӏэ жэзым къыщӏэжа пкъыгъуэхэр зыхэлъ купрэ узхэкӏхэращ. Ахэм яукӏ щӏымахуэр къызэпызыча хьэпщхупщ цӏыкӏунитӏэхэр, ахэм иджыпсту я къежьэгъуэ дыдэщи. А ӏуэхугъуэхэр псори тэмэму цӏыхум ягурыгъэӏуэнращ зытелажьэр мы ди къэрал къулыкъущӏапӏэр. Щӏымахуэкӏэм е гъатхэпэ дыдэм жыгхэр иджыри мэжей. А лъэхъэнэм траутхэ уэу лъэщхэр иджыпсту япхьэлӏэ хъужынукъым. Абы жыгыр егъэгужьей, уеблэмэ къэтӏэпӏыну зызышия гулъ щӏэрыпс цӏыкӏухэм хуабжьу абы и зэран йокӏ, аращ псори и зэманым блэжьын щӏыхуейр. После обработки мы должны ждать листочек, когда Гулъхэр къэмыгъагъэ щӏыкӏэ тхьэмпэхэр къипща къудейуэ узэрелэжьын хуей инсектицид зыхэлъ уэухэри щхьэхуэщ. Ахэм щахъумэнущ къежьагъэхэ хьэпӏацӏэ къэзылъэтыхьхэр. Абы къыкӏэлъыкӏуэу жыгхэм хущхъуэ теутхэгъуэр къыщыблагъэр гъэгъар псори пылъэлъыжу мыӏэрысэр къызыпыкӏэну гулъым зиухъурея нэужьщ. Апщыгъуэми зыщыбгъэгъупщэ хъунукъым дунейм и щытыкӏэр. Махуэ бжыгъэракъым зытепщӏыхьын хуейр, узэреплъынур езы жыгым и щытыкӏэращ. Псалъэм папщӏэ, нэгъабэ хуабжьу сымэджа жыг ди куэдащ. Кумылэ зэрылъ пхъэщхьэмыщхьэхэр къызыпыкӏэ жыгхэр зи гугъу сщӏыр, ахэр хьэпӏацӏэм хуабжьу яшхат, псом хуэмыдэу абрикоскӏэ дызэджэ хуэрэджэмрэ балийхэмрэ. Монилиоз жыхуиӏэ узыфэм зэщӏищтауэ щытат. Медь зыхэлъ хущхъуэ уэур ӏэмал имыӏэу ятеутхэн хуейщ ахэми. Всегда смотреть по факту. Там растение может где-то заболеть, различные климатические условия в том году из-за наших погодных условиях растения очень болели и страдали от такого заболевания, как монилиоз. ӏэщӏагъэлӏым зэрыжиӏэмкӏэ, мыбдеж зыщыбгъэгъупщэ хъунукъым жыг лъабжьэм щӏэтлъхьэн хуей щӏыгъэпшэрхэри. Научнэ жыӏэгъуэкӏэ жыпӏэмэ, макро-микро пкъыгъуэхэр щӏыгулъым щызымыгъуэт жыгыр нэхъ къарууншэщ, абы къыхэкӏыуи сыт хуэдэрей хьэпӏацӏэ цӏыкӏухэри холъэ апхуэдэм. По листочкам можно понять уже чего не хватает. Тхьэмпэ фагъуэхэмкӏэ е гъуэжьыфэ е хужьыфэ къызыщӏэуа тхьэмпэхэмкӏэ тынш дыдэу къыдгуроӏуэ хущыщӏэ пкъыгъуэр зыхуэдэр. Ахэр къыпыфчу ди къулыкъущӏапӏэм къефхьэлӏэмэ, дэ вжетӏэфынущ фи жыгыр зыхуэныкъуэр. Зыгуэркӏэ апхуэдэ ядэфлъэгъуамэ, хэвмыгъэкӏасэу зыкъытхуэвгъазэ. Доваторэ уэрамым 2хырэ Б жыхуиӏэращ ди хэщӏапӏэр, къытхуэфхь тхьэмпэр е сурэт тефхи телефоным иту къытхуздэфшэ, дэ дызытелажьэр дэтхэнэрей жыг хадэгъэкӏым дыдэӏэпыкъунращ. Ди жыӏэм фытетмэ, илъэс къэси бэвагъыфӏ къефхьэлӏэнущ щӏымахуэ псом фэ фи ӏэкӏэ къэвгъэкӏыжа витамин куэд зыхэлъ мыӏэрысэ тхъуэплъ плъыжьышхуэхэр фи ӏэнэм сытым щыгъуи тетынущ. Мыбдеж щылажьэ купсэм езым иӏэжщ и хуабапӏэ, хадэхэкӏ зэмылӏэужьыгъуэхэр щагъэкӏыу, зэрелэжьын хуей хабзэм тету гъэкӏа зыхуей зыгъуэт хэсэн цӏыкӏухэр хуабапӏэм къыщызэщӏэрыуащ, къыдэкӏуэтеиху дунейри хуабэ хъунущи, хадэ цӏыкӏум къыхэгъэтӏысхьэжын фӏэкӏа хуэмейуэ ирихьэлӏэнущ. Агрономым и щӏыбагъым къыдэт жыгыщӏэ цӏыкӏухэри нэфыгъуэ зытрамыгъаплъэщ, мыӏэрысэ лъэпкъ зэмылӏэужьыгъуэу плӏы мэхъу, иджыпсту псыр ткӏуэпс цӏыкӏуурэ яӏэрохьэ. Жыгхэми хадэцӏыкӏухэкӏхэми уазэрылэжьын уэухэр, хущхъуэхэр, къэкӏыгъэм сэбэп яхуэхъу витамин пкъыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къапщтэмэ, мыбдеж дыдэм щаӏэ тыкуэным куэду щӏэлъщ. Сытми адыгэм мыщхьэх дахащӏэщ щӏыжиӏар уигу къэзыгъэкӏщ мы лъэхъэнэр. Унагъуэр зыхуэныкъуэ витаминхэр ебгъэгъуэтыфынущ илъэс псор зыгъашхэ гъатхэ мазэхэм умыщхьэх закъуэмэ. Къардэн Заремэ, Шыбэкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏэнхабзэмрэ гъуазджэхэмрэкӏэ лъэпкъ мыхьэнэ зиӏэ творческэ проектхэм зыщӏэзыгъакъуэ грантхэр етынымкӏэ Урысейм и президент Путин Владимир къихьа унафэм ипкъ иту екӏуэкӏа зэпеуэм щытекӏуащ ди республикэм и къэрал лъэпкъ тхылъ хъумапӏэм Хапчаевэ Тамарэ зи унафэщӏу къагъэнэӏуа лэжьыгъэр. Апхуэдэу 2030 гъэм щэкӏуэгъуэм дунейм къытехьащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмрэ гъуазджэхэмрэ и кӏэху ӏэзэхэр зи фӏэщыгъэцӏэ тхылъ гъуэзэджэр. Абы зи цӏэ ихуа адыгэлӏ къызэрымыкӏуэхэр и лъабжьэу лъэтеувэ щызэхэтащ Хьэбэз къуажэм. Зы тхылъ щӏыфэм и щӏагъым щызэхуэхьэсащ сурэтыщӏ, театральнэ, къафэ, макъамэ гъуазджэхэм я цӏыху ӏэзэ нэхъ цӏэрыӏуэхэм я гъащӏэмрэ я творчествэмрэ теухуа тхыгъэхэр. А псори Къэрэшей-Шэрджэсым и лъэпкъ зэхуэмыдэхэм ящыщ хэгъуэгур зэфӏэувэным, щӏэнхабзэм зиужьыным хэлӏыфӏыхьахэрщ. Икӏи дэтхэнэри республикэми зэры-Урысейуи я лъэпкъ щӏэинхэщ. Ар къыхигъэщащ зэӏущӏэм кърагъэблэгъа Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и министр Агырбэ Зураби. Абы къыжиӏащ тхылъым зи цӏэ ихуа цӏыхуищэрэ ищӏым фӏыщӏэ хэха зэрахуэфащэр. Къинэмыщӏауэ, щӏэблэр къыхуриджащ тхылъ хъумапӏэм щызэхуахьэс дэфтэр лэжьыгъэхэм сыт щыгъуи нэӏуасэ зыхуащӏыну, абыкӏэ хэгъуэгум и къекӏуэкӏыкӏам кууэ щыгъуазэ хуэхъуну. Зи лъэпкъ щӏэиныр хэӏэтыкӏауэ зыгъэлъапӏэ зи хабзэ Хьэбэз район тхылъ хъумапӏэмрэ щӏэнхабзэмкӏэ къудамэмрэ къызэрагъэпэща лъэтеувэм лъабжьэ хуэхъуащ Къэрэшей-Шэрджэсым гъуазджэхэмкӏэ и цӏыху ӏэзэхэр, энциклопедием зи цӏэ ихуа макъамэусхэу Даур Аслъэнрэ Сидакъ Сулътӏанрэ, скульптор Кӏэмрыгу Хьэтызэ сымэ. Абыхэм я зэчийм къыпэкӏуа хэлъхьэныгъэ уасэншэр хъуащ лъэпкъхэр зэзышалӏэрэ зыуэ щытыным хуэзышэ гупсысэрэ. Лъэтеувэр яублэ япэ адыгэ композитор ӏэщӏагъэлӏ Даур Аслъэн теухуа ӏыхьэмкӏэ. Утыкум къыщагъэлъагъуэ Аслъэн и гъащӏэм щыщ теплъэгъуэхэр, къекӏуэлӏахэм ягу къагъэкӏыж абы илэжьамрэ щӏэину къыщӏэнамрэ зыхуэдизыр. Си анэдэлъхум и. и дуней тетыкӏэри, и лэжьыгъэри псори зэрыщыт къабзэм хуэдэу псори ятха. Тхылъыр тхылъ дахэ цӏыкӏущ. И кӏуэцӏри апхуэдэ къабзэу тхылъыр зэреплъамкӏэ хуабжьу зэӏухауэ псори псоми къатепсэлъыхь Сидакъ Сулътӏани, Кӏэмрыгу Хьэтызи, си анэ дэлъхуми. Тхьэм игъэпсэу, си анэ дэлъхур зэи ящыгъупщэкъым. Илъэс 93 текӏа щхьэкӏэ зэрылӏэ лъандэрэ зэи ящыгъупщэкъым. Ар си гуапэ ӏейщ. Тхьэ игъэпсэухэ а книгэ тхыдэри зытхари, зи къару хэзылъхьари. Гъуазджэмкӏэ хэгъуэгум и цӏыху цӏэрыӏуэхэм я цӏэрэ я къекӏуэкӏыкӏарэ зэрыт тхылъым къэрал республикэ лъэпкъ библиотекэр куэдрэ зэрелэжьар, ар хъумапӏэ лъэщу зэрыщытыр къыжиӏащ абы и унафэщӏ Хапчаев Сэлихь. Къэпсэлъэныгъэм аргуэру къыщытеувыӏащ зы щӏыпӏи щамыгъуэтыну дэфтэр къэтӏэщӏыныгъэ къызэрымыкӏуэхэр зэрахъумэр икӏи тхылъым щызэхуахьэса творческэ гъащӏэ тхыгъэхэр хэткӏи щхьэпэ зэрыхъунур. Щӏэнхабзэмкӏэ унэм и утыкум ита гъуазджэм и лъабжьэгъэтӏылъ Адиху ансамбль цӏэрыӏуэм и къызэгъэпэщакӏуэ Хьэбэз къуажэм и гимн хъуа уэрэдыр зыуса Сидакъ Сулътӏан хухэха напэкӏуэцӏхэми ущыхуозэ тхылъым. Зэӏущӏэми къыщагъэлъагъуэ илъэс блэкӏам щахъумэ теплъэгъуэ лъапӏэхэр. Композитор ӏэзэу щытащ, произведение дахэ куэд итха, сабийхэм махуэ къэс абы итха произведениехэр идогъауэ. Детская сюита «Весна» жыхуиӏэ произведениер. Ар сабий уэрэдхэщ абы хэтхэр: Лъэбэдий, Жэнэт бзу, Хьэрэхьуп, Мазэр мэщхьэукъуэ, Дэ дызэрыӏыгъщ, Си бажэ жыхуиӏэ произведение цӏыкӏухэр. Ахэр илъэс бжыгъэ хъуауэ сабийхэр сценэм тету жаӏэ уэрэдхэр, фӏы дыдэуи ялъагъу, педагог лажьэхэми я фӏэфӏцӏапӏэ, я учебный репертуарым сыт щыгъуи хэтхэщ. Султан Чувежевич и цӏэр зыдохьэ ди школым. Хуабжьу дрогушхуэ абы и цӏэр зэрызетхьэм щхьэкӏэ. Икӏи псори тщӏэнущ, псори тхузэфӏэкӏыу хъуар пари къэдгъэнэнукъым. А цӏэр дахэу зетхьэным щхьэкӏэ. Тхылъ лъэтеувэм хэтащ Хьэбэз куейм и лӏыкӏуэхэри. Унэжь Олег фӏыщӏэ яхуещӏ библиотекэмрэ щӏэнхабзэмкӏэ отделымрэ я лэжьакӏуэхэр. Мыпхуэдэ зэхыхьэхэм хеӏэтыкӏ лъэпкъым и пщӏэр, и цӏыхухэм я лъапӏагъэр. Скульптор Кӏэмрыгу Хьэтызэ и ӏэрыкӏ зэхуэмыдэхэмкӏэ яхъумэ фэеплъхэр. Лъэпкъ куэдым я цӏыху цӏэрыӏуэхэм яхуиухуащ лӏэщӏыгъуэхэм пхыкӏыну сынхэр. Кӏэмрыгум и лэжьыгъэхэм я фӏагъыр, ахэр зэрагъэзэщӏа ӏэзагъэр къыщыхэгъэщащ Урысейм и утыку нэхъ лъагэхэми. Мы пшыхьми аргуэру къыщытрагъэзэж Хьэтызэ и ӏэрыкӏхэр щӏэин зэрыхъуар. Ягу къагъэкӏыж ар зэрызэчиифӏэм къыщынэмыщӏауи цӏыху гуапэу зэрыщытар. Цӏыкӏуми фӏыуэ ялъагъут, инми ялъагъут. Зэи цӏыху ӏуэху ищӏу, цӏыху зыгуэрэ къигъэхъеяуэ лъэныкъуэ зригъэзакъым. Гъунэгъурами, къуажэгъурами, къыдалъхуарами, ӏыхьлырами зыдэхэмыта и сэбэп зэмыкӏа бгъуэтынукъым. Книгэ къыдагъэкӏар нобэ презентацие ящӏар хуабжьу мыхьэнэшхуэ иӏэ. ӏейуэ сыщыгуфӏыкӏа ди сабийхэм адэкӏэ я гъащӏэм дей ар увековечиться хъуащи, яджыну, къызэӏуахыну, ялъагъуну. Сабийхэр Алыхьым дяпэкӏэ книгэхэм яхуейуэ, яхуэныкъуэ ищӏыжхэ телефоным къикӏыжу. Мыхьэнэшхуэ иӏэ нобэ ӏуэху ялэжьам. Минкӏэрэ бэрэчэт бесын хэлэжьыхьахэм. Мы пшыхьри къызэзыгъэпэщахэм фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ. Республикэм и цӏыху ӏэзэхэм я гъащӏэмрэ я творчествэмрэ теухуа тхыгъэхэр здызэхуэхьэса тхылъым и презентацэм щагъэзэщӏащ щӏыпӏэ ансамблхэм я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр, къеджащ усэхэу ди цӏыху ӏэзэхэм хуаусахэм. Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Черкесск щызэхэтащ адыгэбзэкӏэ гъэува Искандер Фазиль и Сандро гушыӏэ спектаклым и япэрей гъэлъэгъуэныгъэр. Абы и режиссёр Емкӏужь Анзор мазэ бжыгъэкӏэ игъэхьэзыра лэжьыгъэм къришэлӏат еплъыпӏэм щӏэз хъуа театракӏуэхэр. Премьерэм щыӏащ ди тесэх гупри. Бемырзэ Зураб адыгэбзэм иригъэтӏэса Искандер Фазиль и Шэджэм щыщ Сандро романыр утыкум кърахьащ гушыӏэрэ ауанрэкӏэ гъэнщӏауэ. Авторым и бзэ къызэрымыкӏуэмрэ лъэпкъ нэщэнэмрэ, Шэджэм къуажэм щыпсэу лэжьакӏуэжьхэмрэ пщыхэмрэ я псэукӏэр, лъагъуныгъэр сыт щыгъуи псэм ехуэбылӏэу, хабзэр яӏэту зэрыщытар къызыхэщыж теплъэгъуэхэр щӏэсхэм зэуэ я гум дохьэ. Режиссёр Емкӏуж Анзор сыт щыгъуи хуэдэу бгъэдыхьэкӏэ гъэщӏэгъуэн къегъэсэбэпри, спектаклыр ещӏ цӏыхухэр дэзыхьэх теплъэгъуэм. Дэтхэнэ актёрми бгъэдэлъ зэфӏэкӏхэр къыпкърихкӏэрэ, къекӏуэлӏахэр хрегъэлъасэ пасэ зэман жыжьэм. Псом хуэмыдэу щӏэщыгъуэ мэхъу ныбжьыщӏэхэр теплъэгъуэм къызэрыхишар, абыхэм я гъэзэщӏэкӏэм дешэх лъэпкъ гъуазджэр зыфӏэфӏ театракӏуэхэр. Нтӏэ зэрахъуэжагъэнщ къындыу, езым уеплътэкъэ, здэщытым уемыплъу. Щӏалэгъуалэр хэшытӏа зэрыхъур, ди адыгэ театрым зэрыджэгухэр сигу къыщӏиубыда, сигу ирихьа, мис ар хуабжьу. Сандрэ и ролыр зыгъэзащӏэ щӏалэ цӏыкӏури акӏэ Кемран си гуапэ дыдэу а цӏыкӏуми сеплъащ. Гуащэм и ролыр зэригъэзащӏэми, адрей джэгуахэр сигу къыщӏиубыдахэ. Дэ мыдей дыщытщ. Езыхэр мес модэ мо лъагъуэ ӏэхуитлъэхуитымкӏэ кърокӏуэри, мес мо къуэ зэвым зэрыдыхьэм хуэдэу, Темыр мажэри, къепхъуатэри, и плӏэм къыдедзэри, къехь! Къехь! Дэ. ӏэмал имыӏэу а къуэ кӏыхьым деж зэспхъуэтэн хуей. Мо лъагъуэ ӏэхуитлъэхуитым дежкӏэ хъунукъэ? Ей, уэ уи ӏуэху нэхъыфӏ пщӏыныракъым мыбы укъыщӏетшэжьар. А лъагъуэ ӏэхуитлъэхуитым зэрыгъэкӏиин щӏадзэмэ-щэ? Зэрыжылэу зэхахынущ. Къуэ зэвым дыхьэмэ, къэпхъуатэ, уи плӏэм къыдэдзи, къэхь! Гъэзэщӏэгъуэ дэтхэнэри дыхьэшхэнщ. Языныкъуэхэр гуфӏэгъуэщ, языныкъуэхэр щӏэнэкӏалъэщ. Адрейр ауанщ, мыдрейр щӏагъщӏэбзэщ. Ар еплъхэм зэрызыхащӏэр и щыхьэтщ режиссёрым и мурадымрэ актёрхэм я джэгукӏэмрэ къызэрахъулӏар. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ пьесэ къэдмыщтэми театрым гугъу дохьыр. Сыту жыпӏэмэ, ар зэбгъэщӏыху, абы и мыхьэнэр къыбгурыӏуэху, режиссёрым унафэ къыпхуищӏхэр зэбгъэзэхуэхукӏэ, арэзыуэ щытыхукӏэ, утыкум дыкъихьэхукӏэ псэкӏэ гугъу дохьыр. Ауэ режиссёрым къыдита дгъэзащӏэмэ, утыкум дыкъихьа нэужькӏэ догугъу ди ролыр къыддэхъуну. Къыддэхъуарэ къыддэмыхъуарэ ар зэзгъэзахуэр ди цӏыху къекӏуалӏэхэра, дэ къыдэплъхэра, щӏэблэр, лъэпкъыр, цӏыхуу къекӏуалӏэхэм зрагъэзэхуэж. Мыр хъуакъым, мыр дигу ирихьакъым, мыр тэрэзу джэгуакъым, мыр тэрэзу джэгуащ щыжаӏэм де, къыбгъэдыхьу къыпхуагъэфащэу я гум илъыр къыщыбжаӏэфкӏэ ар зимыуасэ щыӏэкъым. Сыт щыгъуи си гур мыхьэмкӏэ. Апхуэдэу ущыартисткӏэ уи гур псынщӏэу мылажьэу хъукъым. Уи ӏэпкълъэпкъри абы къыдэхъуу псынщӏэу си псэр сӏэпыкӏыу пӏэрэ жэуэ уохъу, сыту жыпӏэмэ утыкум укъыщихьэкӏэ абы гупсысэм ухохьэ, уи лэжьыгъэр дахэ-дахэу зэрызэбгъэзэхуэным яужьым уитщ. Нысашитри зэгъусэу дыщӏынщ, дауикӏ фызэныбжьэгъущ. Нтӏэ, фи нэчыхьри тӏуащӏэ тщӏымэ, нэхъ быдэ хъунщ. Хьэуэ, Пщацимас. Къеблагъэ, къеблагъэ, дахэ къыщӏыхьэ. Фи махуэ фӏыуэ! Мы зыкъэгъэлъэгъуэныгъэмкӏэ къызэӏуахащ Искандер Фазиль и творчествэм и напэкӏуэцӏыщӏэхэр. Адыгэ драмэ театрым и актёрхэмрэ режиссёрымрэ ялъэкӏащ гушыӏэр щӏэнхабзэм и зы ӏыхьэу зэрыщытыр къагъэлъэгъуэн, зыхуагъэувыжа къалэныр ягъэзэщӏэн. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм пытщэжынущи, фыкъытпэплъэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэфӏынущ, жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхехунущ метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм хуабэм градус тӏощӏым нэс зиӏэтынущ, жэщым градусиблым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм хуабэр градус пщыкӏуийм нэсынущ, жэщым градусибгъукӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏубгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градусийм нэсынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градус тӏощӏкӏэ дэкӏуеинущ, жэщым хуабэр градусийм нэсынущ.